Rimchaksoa pilakkon changsatai gitalgipa video-ona, da·alni video an·ching ga·subea video aro git nambeamo, git bilongen nama, kattarangba nama, bebene skangoni gitrang gitcham ong·genchim ong·oba kattarang bilongen nama, music-rangba nambea aro git ring·a ku·rang manchaba bilongen nama. Mai gitnan chanchinaba gnang, screen-oba na·song nikna gita man·gen. Bi·san Salrang, Late Silverius-ni git ong·a. Dakemna video directed by Dilseng Sangma. Dakemna ia video-ko bade channel upload ka·a na·song chanchinaba gnang, channel Goirao upload ka·aha. Dakemna original video-ni link-koba description on·gen, na·song re·ange original video-ko nikna gita man·gen. Channel Goira channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e donna gita man·gen. Da·o an·ching betbetamgija somoiko re·atgija gitko niangna, git bilongen nambea aro ga·subeamo. Nibomo. Ia skangni video ong·genchim ong·oba bia baitan bisong dakpile ga·sue taria. Da·o ong·genchim ong·ode baitan aro ga·subatgenchim. An·seng, an·seng. Nibo ga·supilemo. Changna sikachim oe nakbarangsa. Adane bilongen namnikbea gitko. Dakemna kattarangba bilongen me·sua. Music-rangba bilongen nama knatoaha aro ku·rang bilongen namamo git ring·a. Dede bilongen skangonisamo cha chonchon mitingo niachim. Chonchon mitingo, bilongen chonchon mitingo nia. Dakemna gitrang chonmitingo made bilongen namnika, da·oba namnikamo, gisik ra·emna da·o niatpilenga. Hai na·song nina guale dongenga ong·ode ang original video-ni link-ko description-o nina gita man·gen. Git bilongen nambea ga·subea. Kattarangko na·song name knarikbo. Music-ba bilongen nama ka·srok ka·srok knatobea namen. An·seng, an·seng nibomo. Da·o ong·genchim ong·ode baitan iarang ga·sugenchimmo. Iakosa legend nimna kna. Changni chang knaoba aratja. Changni chang knaoba knataitaina sikaia. Nakbo gitrangkosamo. Ka·srok, ka·srok. Kattarang bilongen knatobea nama. Ku·rangba aro dakpile ga·suamo. Name knabomo. Chanchie da·o anga batangoba wa·salna. Bilongen name knarikbo, anga aganatna nangjana gita na·song an·tang knae nibo, git bilongen ga·subea an·tangde namnika. Mo agangiminko changni chang agantaitaia gita dakaia. Indiba an·tang namnikanigimin namnikanidenga. Kattarangba bilongen knatobea nama, kattarangba me·suamo. Aro ku·rang manchaba bilongen nama, music-rangba bilongen knatobea. Baita an·seng dakengamo. An·sengatpaba. Chroken ono bi·sarang ga·suple. Gite bon·aha changstai atna badia channel upload ka·a channel-kora. Anga bisongni YouTube channel link-ko aro video link-ko description-o re·ange na·song visit ka·na gita man·gen. Nibo na·song, ade da·o ong·ba nikuna skaenga. Nipilgen. Na·songba nikuna skenchim ong·ode original video link-ko description-o re·ange nina gita man·gen. Channel-ko subscribe ka·e donbo dingtang dingtang video-rangko nisotaina gita mo. Git bilongen nambea.